أزولا سوفي سويني فكرة النظام غير تدويل تقم فرجن لا جي اس كا لي سوبورتور جي اس كا. ملي تبغى سكينة جار المزين القبائل كذوية النعين ملي لا راديلين قلنا رومانزو نوفمبر تمدين تنتيزي وزو أتعدم بلا شك سدو ونص ميض مقرن دا سميض يديساك وذفل اللي ديوثن ذق ثورار كنت ظلا مقارن أذفل ذق ثورار السميس ذق صغار هي ديالني نبغى ويد ساعتين كان نتصور التونيل يجد ساعتين إلى عام الله جيس كان أكود ويد يدير الزون أذكرت مدينة تيزي وزون أو كان يوم يقارن التونيل ومن بعد أذد فون غير والنار ومنزل نوفمبر والنار ندار العفن أدواليم تصور كيني نصوري ثنتيد تشكري لي الويكلو هذا مكان دفن إلى عافن الدفن يخلى ومكان ذاين يستحزن الحقيقة فايكين إلى قوي ذي تطبيرا الحراقة غير داخل النار إلى قد حبسن أكون تحري النار الغير نسن سفرج التمليليين داب خضار يشبحن يديسلين ذاك النار كينين أكاد سواليم ذاكينين تبين ينفرجن أخوان سواطاس ولي وتدل التونال أمشي زمر أدغرو تمدي ذاكينين إما دفغن إلى عافن ذي التونال كينين أذا دفغن والنار ومنزل نوفمبر دفن ولاش ينفرجن يحزن ومكان ولي وتد ثورة كينين. ولينا كان سوفتا يودي سولن ثمديت بوس الخميس إما هاتفانا ذا ديكين ذي في زويلتي كين يمين وصلنا ذا يطفن على خطر يطفى القديش النظام أو النغاس نسميه يعني إعكوارن النظام فران ونصدران باش أني اللي تقوم كان باش هذا ونيد نجاوب يود يبغانا هذا تسولن من غير الحسين يريد يسولن ذي الصبحيت عندها أسيد نسل ذا شيبان أسيديني أزولا وين يسولن لا سلمك
شوف لك من واحد الحسين سي فيتري سور سان. هلا سلامك الحسين، vous allez bien Zina? الحمد لله صافا صمد شويه الحري وشويه بوزفال مي صافا. Ah ouais, bah très bien. أمك كويس Zina, ça va, en dehors du froid. صافا. والله راكي نساونا باسكو ça fait plaisir, je suis parti sur YouTube, je vous suis régulièrement. D'ailleurs, je suis un abonné et je suis vraiment très fier de vous d'avoir constamment donné des nouvelles de la JSK, donc voilà. Eh ben merci, merci. Je le ferai tant que je peux, je le ferai. Oui, allez-y. Ouais, Naïd, ça fait plaisir depuis la nomination de la nouvelle direction de la JSK. Oui. Moi, ce qui m'a vraiment attiré mon attention, c'est le fait d'avoir donné une image du public de la JSK avec des familles. Et les gens ils sont là en train d'applaudir dans la victoire ou dans la défaite. Un match de football reste toujours un match de football. Absolument. Et donc ça fait vraiment plaisir Emile Rachid Torben. Ah oui. Il y a un changement. Tous les stades de notre pays, hein. Je suis désolé, hein. Quand je regarde les matchs de l'MCA, l'USMA, Staif, d'ailleurs la JSK a gagné un Staif avec des mutilés, il faut le reconnaître. Absolument, c'est la réalité. Et ça, c'est vraiment regrettable. Oui, oui. Voilà, et j'espère que les autorités, les hautes instances du pays prendront des décisions concernant tout ça. Mais apparemment, il n'y a rien de concret jusqu'à présent. Et c'est vrai, bon, en dehors de ce qu'on appelle les sanctions, il n'y a rien de spécial. C'est-à-dire pour contenir cette violence, pour... Non, match de foot reste un match de foot. Moi, quand je regarde les matchs anglais, les matchs de Ligue français, d'ailleurs Paris Saint-Germain a perdu la Coupe de la Ligue contre Guingamp 2-1, il n'y avait pas de violence. Ils ont appris. C'est un match de foot c'est pour amuser. Bien sûr, c'est pour s'amuser, c'est pour... voilà, c'est pour... un match de foot, c'est un match de foot, il n'y a rien. Et en plus, moi, ce qui m'a vraiment fait plaisir, la JSK, elle revient au premier plan. Il faut le reconnaître, il y a 2 points d'avance. L'USMA a 2 points d'avance sur la JSK. Absolument. On est bien d'accord. Absolument. Et donc, moi, avec ces jeunes-là, ça fait vraiment plaisir. D'ailleurs, je suis toujours les conférences de presse de M. Dumas, de M. Carouf, de M. Voilà, du staff technique, quoi. Bien sûr. Et apparemment, ils sont vraiment déterminés à aller à gérer match par match. Ah oui. C'est ce qu'ils disent chaque fois. Hein. Ils travaillent pour chaque match. Ensuite, ils vont voir. Voilà. Voilà. Le résultat vient de lui-même. Si la Sirlian et Carouf, il est... non, oui. C'est ça. Il est que, comme quoi, nous, déjà, il nous reste encore 3 points pour assurer le maintien. Après, par la suite, on verra. Déjà, creuser l'écart sur le 3e. Et pourquoi pas jouer le titre. Bien sûr. C'est comme ça, hein. Voilà. Donc, la vérité, je suis vraiment très content d'avoir les nouvelles de notre cher JSK à travers vous, déjà. Parce que je suis régulièrement. Merci. Voilà, c'est une très très bonne initiative de votre part. Il faut saluer ça. Chaque fois que vous voulez intervenir, vous n'avez qu'à nous appeler. Voilà. Désolé, voilà sur YouTube, comme quoi il y avait ton émission en cours. Donc je me suis dit, il faut que je l'appelle pour lui dire bonjour et souhaiter que du bonheur à notre cher JSK. Je vous remercie. Merci d'avoir appelé et à la prochaine. Si vous voulez. Inch'Allah. هذا لمنك. جاكم تورا ولد سعدين شربو ولدي بوين ولعب بن يوسف يدي فران تنقرا كينين ندغان دي تمليث كينين إعدان زات بالعباس يبوي دوال غاف تمليث يدي تدون جار لاجياسكا أكو داعين مليلا بلا ينفرجن كان تظام أكن ذيانين يدي بوين غاف أمشي سوالين الشامبيونا دي عدين ويصوض يناد يزمر الحال أدرب حن لاجياسكا أتوي الشامبيونا أسيدنسل
بون سيملي لينا كدي تدونا زين تو عرمتي وكليان سيملي لينا كي قعدان نكون قلنا ناخذ دو بوان في الياسما فيولا دونك نكون قلنا نتخممنا في الياسما ونقلنا فينا كنا نتخمم في لوجياسكا شاك ماتش لازم نربح دي بوان ناوي 3 بوان كنا نكون واكل لوبجيكتيفنا دونك من بعد مع يدين لي ماتش ان شاء الله عندنا في ايماننا وكساو ان شاء الله. كنت تربح لي ماتش اكيد ديفيسيل دونك تربح دي صوره دي سطيف دي بلعباس مولوديه جو بونس سي ان شومان دان شامبيون كي تقارن كيما كيقدرنا كوني ثورة لي ماتش كي كاع نسوتن كوني نزعما نجيري ماتش بار ماتش كي ديوغران ونزعما نلعب في الشامبيون نورمال ديوغران كاع يمكن لنا لي ماتش ديفيسيل اسني ناوي كاع تيزي وزو هم سطيف مولوديه لياسما دونك يمكن قدرنا لازم فلانا اني بيان كونسونطري ونزمر الشامبيون ان شاء الله تنجي تيزي وزو ان شاء الله بوكو دو شوز كتير انا واش قاعد ندي طري بون جوار مي جو بونس وقلايا ندير لي جروب مع لي شونجمون لي بريزيدون لي شونجمون دي زونترينور جو ساكي لا ستابيليتي الي ان جون جروب يبغى نقعد فانن كاع لعبنا فون جو بونس كيحملنا ناجي اسكابيلي جو بونس في لانشتاكي ديال ناجي اسكا ساكي انتي اونفون تولي في الغمين تبعت شي لو ماتش لازم فلانا كي نربح الماتش كي لازم فلانا ونسال شواوايض مي الماتش هذه ديفيسيل عند لادفيرسير كي لعب فير لي سيبورتور ولاش دونك جو بونس لا موتيفاسيون لازم في لو ستاف تكنيك ديالنا لا موتيفاسيون زياده كي قدنا الماتش ديفيسيل مي لازم فلانا نربح ندير لي تكامل شغل لاندي تيرا on va se donner à fond, on va Inch'Allah rester les 3 points du stade on va rester les 3 points de Tizi Ouzou ou Inch'Allah au Parado Inch'Allah هذا اثنين دينا الستاد on va gérer match par match كي قلنا الماتش كيوتي لينا وقاعدين بلينا نكون ان شاء الله نداوي لي 3 بوين هني في لاسنا اختار جوستمون ليس من دافوز ينقذ رجاكا وقال رحنا الثوره وقال رحنا بنافس بن بلي لا بالي احنا مليح بيان سور سي جياسكا سي ان كلوب ديتي شويه دونك مي جو بونس باسكو كي يغال نلعب لو فيري فوتبول كي تبقى مع جياسكا لي فيكتوار وغالنتد دونك الشعب ثاني يفرح يشدها لي تيتر ان شاء الله باسكو كناوي تيتر شامبيون ان شاء الله بون سي اون ديسيزيون لازم تنريسبكتي كيدنا نكون الماتش كي نلعب ويكلو صافي بيان دو ما جوياش لي سيبورتورنا مي شادينا نكون لازم لا نغلي 3 بوان دونك لازم اني كونسونطري ونصدونا فون ان شاء الله باش نجي لي 3 بوان هكا جوستمون لا دينيفيسيون شويه اللي بون ابري 3 فيكتوار كي تنقولها الجروب كان كاع موتيفي لي جوار كاع خدمن كاع كل جوار يبغى يكمل هذا يلعب كوم تيتيلر دونك كاينين ونسكسن كقلي وجده غير الماتش هكا اشترافاي بيان ان شاء الله باش هذه لا وجده ان شاء الله يبرا بس خدمه في بلادي الصمفره تقصد يقام تسمي بالصمفره في صدمه من زمان هذا شو كي جان ادو في العرض الانسان كنا لي كاليتي نو ضرب لي جو بو انكور دوني ميو كاين لي خسائر شويه لي بروبليم بلوس لا بليسيري نو لي ديرني طون ياك لي ماتش لالي سي بور سا يغلي شويه نيفو نو ثورا مي ثورا شويه اون فورم جو سون اون فورم وان شاء الله هاك كملنا غني ماتشين وكاع ان شاء الله مالك جوستمون لا غون 10 qui a bien tourné est-ce que c'est le poste de prédilection Bien sûr, c'est mon vrai poste en 10. Est-ce que tu crois le meneur de jeu ان شاء الله معدني نشوف النيميرو 10 سبون كلير لكن كاين اون فورم زريغ بلي جو انكور دوني ميو ان شاء الله. نتولي لا جات كتنقول لا دوزيام بلاص 2 بوين دو لودير دوزيام ليش تصير كاز بون سيملينا كدي تدونا زين تو عرمتي وكليان سيملينا كي قعدان نكون قلا ناخذ دو بوان في الياسما فيولا دونك نكون قلا نتخممنا في الياسما ونقلا فينا كنا نتخمم في لوجياسكا شاك ماتش لازم نربح دي بوان ناوي لي 3 بوان كنا
دونك هو كاين لوبجيكتيفنا دونك من بعد ما يدين لي ماتش ان شاء الله عندنا في ايماننا وكساون ان شاء الله. Justement, quelles sont les chances de la GSK Benusfeh qui a fait le titre, avec ce de ce jour, il y a le titre, ils sont venus chez la GSK sur le titre. Bien sûr, on attend qu'on تربح لي ماتش اكيد ديفيسيل دونك تربح دي الصورة دي سطيف دي بلعباس مولودية. Je pense c'est un chemin d'un champion qui تقارن كيف قدرنا نكونوا لي ماتش كي كاع نسوتن كنا زعما نجيري ماتش بار ماتش كي ديوغران ونزعما نلعب في الشامبيون نورمال. Justement, à la fin de retour, ça annonce favorable à la GSK, mais tu vas être frustré parce que le Mouloudia, tu voulais se mettre dans le jeu. Bien sûr, nous les matchs كي ديوغران كاع يمكن ندير لي ماتش ديفيسيل سنيدنا كاع تيزي وزو هم سطيف مولوديا لي اسماء دونك يمكن قدرنا لازم فلانا اني بيان كونسونطري ونزمر شامبيون ان شاء الله تنزل تيزي وزو ان شاء الله. بالنسبه للناس اللي تعرفين ديال الجزائر كاين الناس اللي كيفاش هو يقول حيدات التونس بس كاين الجزائر عندنا الجزائر الثاني لا لا ولا جاتو تقول لك كيما تقول لك ديال فاز الرسول ديك شويه بدون Bon, il y a beaucoup de choses qui viennent. Je n'ai pas des très bons joueurs, mais je pense qu'il y a des groupes, mais les changements, les présidents, les changements des entraîneurs. Je sais qu'il y a la stabilité, il y a un jeune groupe, il va en garder, je pense qu'il y a un magie Kabili. Je pense que l'Instakic de la magie Kabili, c'est bien sûr. Bien sûr, même un staff technique يخدم de bon travail إن شاء الله. Tant qu'après on va au deuxième place, c'est un groupe jeune, donc ça veut dire qu'il y a du travail. Donc, c'est une rencontre importante de la GSK. Elle va assurer le match. Bon, on connaît لازم فلان كي نربح الماتش كي لازم فلان ونسهل شوايض من الماتش هذه ديفيسيل عند l'adversaire كي لعب فير لي سيبورتور ولاش دونك جو بونس لا موتيفاسيون لازم في لو ستاف تكنيك ديالنا لا موتيفاسيون زياده يمكن قدرنا الماتش هذه ديفيسيل مي لازم فلان نعرف نربح. شاف سنو عاد بلي نلعب في مدينة كامل مش شغل لاندي تيرا on va se donner à fond, on va inchallah rester les 3 points du stade on va rester les 3 points du Tizi Ouzou و ان شاء الله هو بارادو ان شاء الله هذا سنة يمدينا الستاد. هذا اللي كان خاص وبعد المولودية Bien sûr, après on va gérer match par match كي قلنا الماتش كيوتي لينا وكاين بلينا نكون ان شاء الله زدناو لي 3 بوين هنا فلاتنا اختار نقولوا ان شاء الله. Mais justement, allez, c'est nous on a fait une partie de la GSK وقاعد رحنا الفورة وقاعد رحنا بنفس ظن باللي لا بالي احنا اللي Bien sûr, c'est GSK c'est un club d'été, c'est un petit peu en plus les derniers temps qui تاني شوية donc mais je pense que c'est qu'il y aura le vrai football un petit peu مع GSK les victoires وغنتد donc الشعب كان يفرح يشبه لي تيتر ان شاء الله GSK كنبناو التيتر الشامبيون ان شاء الله. درنا كان ديني بن يوسف يستقسس مس سالم كلارين يخدمن دي تاويل تايوان لا جي اس كان على سيل دي كومونيكاسيون لا جي اس كان. الو ويلي السولان العسلامات العسلامة الأول الزول الأول كيد مراد بن درونسي. العسلامة مراد. الزول الأول. دونك فاك دينا بارابور الماتش بوساكينا ان شاء الله هذه اللي كان يعدي بيان ديجا ان شاء الله و سي دي ماتش بيجي كذا سي دي ماتش بيجي باسكو لي زيكيب معاك وسنعبد انت تلعب انت بالفير جي اس كي ان شاء الله نربح ما غير هضره كان في كيلو ياكينا في كيلو ياكين كاين سان في بليزير اوجوردي كو كونتر المولوديانا كونتر سيتيف انت ماذا بيا ديال الويكل واساكي ولا ديال كونتر المولوديا ابخي لعب الباس فانا بارادو داو المولوديا كاين جو بريفير ديال الماتش ويكل واساكي ساعه لا بارابور لا بريسيون المولوديا سي با ماشي كيف كيف سي فري ابسوليومون ماشي كيف صيفنا باسكو ابري لي ماتش ديس دون سي ديف مي داغني خاطر ما الا وخدمنا راه كاينين جو سوي داكور كيف كيزون في لي سيبورتور بالعباس ماشي زعما ميشامون غارد لي فيميجين داكور مي سي با كيكو مي خاطر كشفريو الماتش كنت صافي لونطون جو لا تيزي وزو لا جي اس كا il va recevoir l'USMA à ما كان le même cas تصفى داوي l'USMA il y a deux supporters de l'USMA qui sont venus à Tizi
Oui. Dans le stade. Mais Dans le stade pour suspendre la prochaine journée jusqu'à l'USMA à huis clos. Mais est-ce qu'ils sont identifiés comme l'USMA? Ils étaient On peut pas accuser l'arbitre n'a pas signalé comme quoi, voilà, je crois que après comme quoi c'est des supporters de l'USMA au sein des titres contre GSK dans le stade. C'est pour juste suspendre le match. Je suis rassé que c'est des années entre 90 et 99. Je suis rassé le match. Les supporters de l'USMA au stade, c'est des supporters de l'USMA des t-shirts GSK, tout ça. Au sein dans le stade, c'est juste pour suspendre la prochaine journée que j'ai de recevoir l'USMA. C'est des supporters l'ont fait exprès, hein. Je suis sûr et certain l'ont fait exprès parce que le match quoi il a lâché. Mais des supporters GSK les filles mais des supporters GSK dans le stade, c'est des supporters nerveux. Par exemple, les GSK qui n'est pas suspendu le match contre Amina à huis clos. Ils vont faire tous les moyens pour des matchs mouloudis à huis clos. Tout est possible à le jeu malsain. Ça arrive même aux joueurs. Il y a des joueurs aussi, quand ils voient la prochaine journée, c'est un match moyen, et la journée dit, donc c'était le Mouloudia, il y a un carton journée exprès, pour qu'ils ne jouent pas le paradis, comme il est des cartons. Parce qu'il a le match la prochaine journée, mais la journée, il a la vie. C'est des pratiques. Oui, c'est des pratiques. Parce que, justement, on va en parler, sur l'attitude des joueurs. Des joueurs qui s'énervent. Il sait que s'il s'énerve, s'il dit un mot déplacer l'arbitre, non, c'est un carton jaune. Ça peut aller jusqu'à un carton rouge. Mais pourquoi? Chaque fois. Pourtant, la discipline, c'est clair. Il siffle l'arbitre, protester, c'est toujours la même chose. Oui, c'est un travail de l'entraîneur et des adjoints. Parce que normalement, qui je fais là, c'est que la ballon, de 86, 98, 99. Donc, toujours, il ne faut pas parler avec l'arbitre, il n'y a que le capitaine du qui parle. Voilà. Et mais pourtant, on le voit, comme la dernière fois, la suspension, c'est survenu de cette façon. Bon, il y a pas mal de protester. C'est pas... Normalement, un joueur il arrive à le match. Il faut que le match, il suffit d'arbitre le match. C'est pas le moment que comme un joueur cadre de l'équipe, parce que tu es cadre à l'époque, il était cadre de l'équipe parmi les grands joueurs de GSK, mais des choses, à 20 joueurs, il faut que le match تربح هذا الماتش. كنت يخسر سنيني باللي سي لينير لا غالب يخسر الماتش رحنا 3 بوان كي يزيوزو ينيرفي تربح هذا الماتش. دايما يتعجب pourquoi les réactions كاينين. Ils savent qu'il y a des sanctions qui pèsent sur eux, mais malgré ça, ils protestent sous Khamani. C'est pas normal. On va en parler à avril. Que je constate que c'est 10 joueurs qui arrivent à faire ça. C'est 10 joueurs que la formation et le volume football, le volume éducation de la jeunesse. Ils ne sont pas bien préparés. Il ne faut pas parler avec l'arbitre. Mais à la prochaine journée, ils n'ont pas qu'un football. Là, les jeunes, ils football. Football, ça veut dire qu'il y a 4 dégagés, 4 pour recevoir la balle, la vove, une tactique. Ils n'ont pas le volume, l'éducation, l'arbitre. Il ne faut pas donner un carton facilement. L'un des joueurs est marqué de Yahya Sherif. Et il a un carton de match tellement il a un nom. Eh bien, il y a un autre carton, il marque le but, il y a un carton rouge. J'étais au stade de il marque le but, il y a un carton rouge. Parce que il a un carton de match. أنا نعاود نهضر في اللاس مراد. أنا نعاود نهضر في اللاس. ما تبغيض تسولو تمديت après le match, on va discuter plus longuement. Avec plaisir. Voilà. Avec un grand plaisir. نمدي دوسي راسي إن شاء الله نمدي إن شاء الله. إن شاء الله تنمرتي ما تروح تسي وليدك وخلاص. سي وليد تنسول نكي.
هذا تيتميو اون اتونت. ابخي الماتش فيني نروح ان شاء الله بليل. تري بيان داكور مراد او بليزير. يعطيك الصحة مراد. على خير ان شاء الله. صح. تمييزنا تمضي ثقارينس ما تبغى ما تمييزنا سيول وسد إما يتسفك ثمليليس يجر الماجيس كان في العين الميلان سمدي ساكنين أتفدوها في 6 أتفك جوية 7 جيض 7 تمديت دي فالخضار بلا شك خاصة كميو ود سبينارا ود سيلارا لا تلفزيون لا وإذا سوالين يفرجون زماننا نكشمن ورس يسول وتد هذه 7 تمديت ذا ساول ما تبغى ما ديكين يزويل ترد الهجين يوزكا وديم راينون غاف تملي ثاكينين ان شاء الله اتربح جهازك ارتوفات.